Maluk, hari nain semen TV no runa nain Radio Nasional FM. A present samba dalai donai ta halu iha kapela Santo Antonio Campo Alor, parokia Santo Antonio Mataya. Tema badalai donai ita foti João Batista bot liu profeta. Evangelho San Mateus capítulo sanulu resinida, versículo rua to sanulu resinida. Iha tempo ne ba, João Batista dado rela iha cadeia, nia rona ema hatuir Cristo nia hahalo. Nia haruka escolan de sira bahuso Jesus nune. Ita makida nebe maika, ame sehen selukida. Jesus simu basira holidehan. Imi ba hatuir ba João bua sira nebe ime rona no hare. Ema matandelek sira hare. Ain kodeu sira lao. É uma mora de lepra sira retam fali incendia. Ilo um dia sira rona, mate sira morisias. É uma kia sira rona liafo um dia. Rahu um dia que baema nebe lahetan ihe hau leet ida ato halosala. Wain hira manua in sira ne fila tiha, Jesus hahu deham ba ema lubum boot. Imi bahare saída iha raifuik maran, imi hare fa fulu ida nebe anin baku ba baku mai. Imi bahare sa mana ida hata state hena lahan lotu. Mai be ema sira hata state hena lahan lotu ela iha liurainya kaduna. Ne duni imi bahare sa los duni. Au diha ba imi liutam profeta ida. Kona bania ema hakere kona nune. Hau haruka hau nia manuain lao iha ohoi o dihadia dalam ba'o. Tebes hau dehan tebes ba'imi. Hosi ema hoto nebe feto hahoris ladauk mosu ema ida bot liu João Batista. Mai be, ida nebe kiuk liu iha reinu lalehan nia mak bot liu falenia. Maluksira. Evangelho de primeiro colia com João Batista. João Batista, liurai Herodes, aruca caer rodi dado rela iha sela iha cadeia. Nia tene kata cedo ka tarde, nia mate besi kona. Tamane nia haruka nia escolante sira ba husu ba Jesus. A minha mestre João Batista, hanorin ami, kolia ami, prepara ami a tu reini tabo. Nebe agora ita dihan rasik mai ami. Ita makida nebe ami hein, maktona mai neka, o laos ita, ami tenki hein fali selu kida, ita bota rasik dihan mai. Maluk sir. Hatamba resposta, oh hatamba pergunta, nebe João Batista haruka, ni eskolante sira mai, pusu ba Jesus. Jesus lá foi a resposta. Mas bem, Jesus deu uma cera. E me harreou na saída. E da nem aqui embaixo, tu irá João Batista. Saída aqui me harreou. E me matam dele, que cera, matam na cera, harreou, filha, fale. E me há em codeio, que bela bela lá, cera bela lá, fale. E me morra de lepra, bela reta, fale, isso em dia. E me nebe mate, bela morre, cias, filha, fale. Tira nem mais a resposta. Haula den resposta ho haunia lia fuan. Mai be, imi harea rasik, imi rona rasik, imi fila ba. Onda tuir buat sira ne, katak imi bel hola kumpuzam. Imi hein hauka, imi hein vali selu kida, depende ba. Mati be imi harea no imi rona ne, ba imi vali amutuk ba, imi rasik tenia. Akauka, ou sehe selu. Malok sira. João Batista nem escolante sira, Jesus haruka fila ba, a tu conta tuir, saída mag nem escolante sira haré, kona ba Jesus, e Jesus, usu ba, ema lugu bot nebe, amutu kela hondia. Jesus usu saída. Jesus deha, imi ba haré saída her rai fuik mara. Tamba dihan kata João Batista, hela deti her rai fuik mara, han det, banim ben, i han det, animal o ansira na veia do outro lado.
lebe Jesus susu. Imbahare refuik mara. Imbahare o nui dan lebe mak nagdok tu nagdok saya ka. Imbahare ma forte. Maluk sira. Ema barak nebe quando si dau corona con a Jesus Cristo. Si rona con a João Batista. Si ra para refuik mara nebe João Batista helaba. Ori atene semo João Batista. Nebe João Batista hanorin. Hanorin buat hotu, hanesan buat nebe turi Jesus Kristo. Nebe Jesus husu, imi marra ikuik mara. Imi hare onu ida nebe nak doko tun saya ka, hare au ida ka. O, bai-bai mo si tadeng kakeu. Kakeu ne, depende anin huho si nebe, nia nak doko bai de neba. Anin huho si lora monu, nia bakfila ba lor saya. Anin huho si lora saya, nia bakfila ba lora monu. Dan ema ke Jesus Yesus. Imi bahare sema ke neba. Imi hare ema nebe hatai sfura ka. Hatai sena lahan lotu ka. Jurudian. Ema hatai sena lahan lotu ne ele palasi. Ne ema bot sira. Mai benia la hatai dia kanesan ema bot sira. Nia la hele palasi. Nia hela her refik mara. Mai benia ema nebe prinsipio. Nia fe firme. Tamane imi bahare mai dan be maske ni hela kia ni moris kia ki hede tai lara ni hande te buat fuik sira ni lahan han normal hane sai mai huma maske nu ne mai ben ni moris bade tai maroma tamania makira ne be bot ni profeta sira maske ni haluan kia ni lai huma ni hasezan dia lai fuik mara odi hak lak ne tayo kujen e nia srani e ma iha be ma to mota jordau ni nia to i kusma srani jesus mai ben nia naos e ma armia nia e ma ne be maro ma ni nia manuai amone maluk sira tu ir mai jesus de handan los doni au di ham baimi liu profeta ida kona bania e ma hakere kona nune hau haruka hau nia manuai la ulu ki ha oin ho di hadia dalam ba o aluk sira na be tarona rase kata ne Jesus Kristo rase maram filho nia mak deklara nia mak dehan iha terceiro domingo do advento kata João Batista la hanesa no profeta ida nia bot li o profeta razão saída aluk sira profeta é mahoto nebe haklaka nai maroma o convida e ma hanore ne ma kona ba fia ri nai maroma mai be molo Jesus ta mai ha mundi dane e be sira bele mo so tinan ri hun antes tinan atos antes de Jesus e bo toto ne be sira kolia sempre refere ba Jesus prepara dala ma to he Jesus e sira ne lai ha misa un selu le servizio selu sira so haklaka maroma ne putar lian atau prepara ema pa tempo e dana be mesia sei mai atau bele completa bot hotu. Maluk sira. João Batista, Jesus dia bot li o profeta tamba saída. Tamba. Quando anjo São Gabriel moço ba na infeto hodi. Fo hanuin o convida nia atau sai maroma neina. Ia tempo ma dia kata pula nen ona San João iha ne ama Isabel ne nia kanotak. E de an kata João Batista prepara dala nia moris uluk fula ne depois antes de Jesus atu prepara dala ba Jesus atu hanore ne ma kata mai ta prepara. Jesus iha ne tenele e atu sim nia precisa sim batismo precisa converte precisa acrive sala. Nebe nia li bot li o profeta tá mani resor malo Jesus Cristo nia prepara tala nia loco da matan a tu Jesus Cristo bele tá mai nebe ita bele nem kata ni sorin profeta tá mo wai hira nia haklaka Jesus Cristo sida moso e público mai be feigos mai nia rase sai e mane be o batismo ba Jesus Cristo nebe ha halo xira ne halo nia bot li profeta sia. Laiha profeta ida nebe mak serane ema, o laiha profeta ida nebe mak bele serane maro mak fil.
só João Batista. Tamane Jesus da Rasik de Hankata, João Batista, Maromag nia Manuain, nebe taulu, laulu, atu prepara dalam ba Jesus Cristo, e nia profeta, boot tira nebe, boot liu profeta, bye bye. Tamane Marcos Sira, mai tahanuin, e tempo advento, e tarona teme bebe kona ba João Batista, nia nara, nudar e mangbe, kohanuin ita atu prepara simu Jesus Cristo e Natal. Marcos Sira, além de Jesus Cristo de Hankatak, João Batista boot liu profeta. E Jesus, olha, foi anseio que bem macaço de outra vida, né? Jesus deu. Tebes duni, hau de hambaimi, você é uma rota, né? Feto a horas, lá da moço é uma ida, bot liu João Batista, mas é ida, né? Kik liu e reino da lehan, nia mac bot liu fale nia. Fala assim, e foi anseio de anseio. Ato de hande katak. É uma hot na memória de mundo, mas é uma hot a tua profeta falica, a tua santo falica, a tua ceia falica. Jesus está rasgando de Hankata, João Batista. Boa, liu hot hot. Lá em comparação com Emma qualquer. Marcos, foi dané, quando é uma moça, uma ita, catac, é bestruni. João Batista, ninha presença e história, salvação, humanidade, ninha, ia. Maromak ninia plano salvação ba ema hotu ninia João Batista sai ema especial iha maromak ninia obra salvação ninia tamba akara kala kohi moro salvador moro redentor moro Jesus Cristo tamba ema mundo João Batista mak mata dala Jesus João Batista maka manuai atu bele prepara dala ba Jesus Cristo atu tamba iha mundo anuksira nebe mai tu tempo Natal, específico, mais, estamos no tempo Advento. Ainda tempo Advento, e da Rona da Labara, João Batista nem lia. João Batista tem o que é raio quick mara. Volemos rototo nem atenção. Volemos militar, sira. Volemos fariseu, sira. Emos escriba, sira. Comunidade, toma. A tua cribe, sira, nem sala, no decimo batismo. Onde transforma, sira, nem vida. A tu fila para na Maroma pode retan salvação e nia ida nebe uluk mai prepara dalan a tu ema simu Jesus nia mos de tempo advento nia mos de Santa Creda nia lian Santa Creda repete fila fale nia lian prepara ita a tu simu Jesus Cristo ia Natal mas maluk sira que tá lua Jesus Cristo nia lian nebe prepara ita e tempo advento a tu simu Jesus Cristo ne ia momento de rua. Ida, ita celebra Natal histórico, ita simo Jesus histórico. Katak sa, katak ita halo aniversário de, aniversário quando a Jesus Cristo, maroma filho, tamai no mundo, ita né? Halo tina rihun duaresse. Mai be ita celebra aniversário, ita né? Laos aniversário nebe makatu han hemu de, maluk sira ita hoto atene katak. Dalla barak, jovem sira tempo in loron, e marico sira tempo in loron barak, maka aproveita Natal atu emulano de. Aproveita, halo per esempio, o de babuca rame rame tal cluna bobote e neva. Atu emulano, han, tu sai, zoque te neva, dança, mangame tu sai, ikus mai, halo atane per esempio ne oin. Balo baku malo, balo atu oho malo, halo buatat. Idane, laos nine sentido, e mahoto. A tu bot, fale que rico, fale que tá luar. Natal lá os momentos remulano. Natal lá os momentos, a tu aproveita, toca música, bobo, a tu dança. Laos, Natal, né? Porra, não é uma ita, cata. Tina rico, um pula rei, senão Jesus tá mais no mundo. Mas a tu salva ita. O ensá. Agora no rabo que te celebra Natal. Ita nem ia clama, não sabe. Ita nem morre, não sabe. Ita celebra Natal. Mas bem liga, filha, fale, e tem o comportamento, e tem a lau, e tem o morro, e tem o amor, com Jesus Cristo Salvador. E tem a fia, halo, e te transforma, e tem a vida. E tem a fia, halo, e te sai, e me fô. E tem a fia, com aroma, e tem a fia, transforma. Então, não é mal, e tem a maca, celebração histórico, ou simo Jesus histórico. Mas bem, que é da lua, prepara a almoço, bá, simo Jesus escatológico.
Kata Jesus, não pense mais em tempo ikus, nudar liurai até se justiça vai em hot. Alô, será? Kata halua. E experiência tudo na kata da Roma, a Maruma, a Paruma, mata los e 24 kala. Nebe preparar na tuba, festa natal, kala. Mai be preparar na tais te hotu e la sai. Ema tava ba uma lara, mata te hora. E dane, a tudo kata ita te prepara itanean, lá já tu celebra Natal, daí vai ver prepara mostra italiana. A tu vai ir, Jesus vai evoluir a nudar liurai. E tá pronto, olha. Tá mandando mal o ser. Aproveita o dia. Tempo, formação, advento, ninguém.